Haniti prasarong noro bojaga tongbai Jaiti busti joto faidi thansa unsinai Pati hino chini dosa kuma baika Sarai khonai pora yake tuyo koto baika Tunggu chini bukung para neka koto kaya Masa puisa cubai maya borong tamu sanai Brongi bago chini doka bahai pujukanai Haike mango chini doka tuyo koto ngai Salo masa busa kaisa tuyo tunggu chini Kubi kongo sanai nuya ani kana gini Pati khala debagung ka chini bisi mini ani haini bago raja saka puila jati olo pati Tripurani raja bongso ano sabu sini Yakra yasi nahana ke khali khangrai bari Bubagira tunggu chini tabuk ras bari Hani bago tunya nangke tunya pano raji Hatar hani borok sunggo anan nung sabo Tripurani hingga sawu bukung bara buko Chini chungna bulai toglai tamo sanai buino Jora tongko yakar sidi hamya tomung rogno Kaisa misilo nung nungai bukung bara Khangrai roke wari kiri tong mani bara Tamung numung kurui hingga chini joto dofa Rang kuisa kurui hingga walai sulai ungka Buni dofa ni borok tabuk chini hani siam Logi tong nai bukung bara joto borok Sem kiri liya kubui kongo sana kebo nobo Maharaja sini tabuk chini bago joto Hani ti prasaro noro bojaga tongbai Jaiti gusti joto faidi thansa unsinai Pati hino chini dofa kuma baika Sarai khonai pora yake tuyo koto baika